Hai, kembali lagi bersama saya, Swita Official. Ingat Swita, ingat Temas. Oke, hari ini kita menjawab pula salah satu soalan daripada rakan YT kita, yaitu Jane Venice Channel. Info terbaik sis, baru saya tahu, rupanya banyak pula jenis emas nih. Sebab bila masuk kedai emas, selalu dengar 999 dan 916. Biasanya emas jenis apa yang sesuai digunakan? Contohnya emas? Sorry, bukan emas, tapi cincin. Kita pergi kepada 999 dan 916. Emas 999.9 dan 916 ini seperti yang kita tahu, ianya merupakan tahap ketulinan emas itu sendirilah kan. Jadi emas 999 ini ialah emas yang ketulinan dia adalah 99.9%. Jadi emas 999.9 ini maksudnya adalah emas yang berketulinan 99.99%, makanya hanya 0.1% sahaja bercampur dengan logam lain untuk tujuan ianya dibentuk. Macam itu, oke? Barang kemas 999 dia sememangnya ada, tetapi special edition. Special edition maksudnya jarang-jarang ada. Barang kemas 999 ini sebenarnya lebih padu. Contoh-contoh barang kemas 999 biasanya rantai tangan pasir, rantai tangan gajah, rantai leher gajah, lagi cincin special edition 999. Jadi barang kemas 999 ini lembut. Jadi untuk si pemakai perlu berhemah. Jadi perlu dipakai dengan berhemah dan tidak sesuai lah kan dipakai harian sebab dia sifatnya lembut, dan lagi boleh dipakai semasa bila sahaja, semasa event dan majelis-majelis tertentu lah. Yang ini adalah sesuai untuk digunakan sebagai pelaburan juga. Dan kita pergi pula kepada 916. 916 pula adalah barang kemas seperti yang kita sedia maklum, cincin, rantai tangan, rantai leher, gelang, dan macam-macam lagi. Banyak lagi yang kita tahu barang kemas 916 ini sebenarnya. Dan ini adalah apabila emas yang digunakan, maksud dia kenapa 91.6% sahaja itu ketulinan dia, sebab adalah apabila emas yang dicampur dengan logam lain untuk dijadikan ianya lebih keras, lebih keras dalam proses dijadikan atau dibentuk ke barang kemas. Jadi berbalik kepada soalan rakan kita itu tadi, emas jenis apa yang sesuai digunakan? Contohnya cincin. Kalau untuk dipakai, untuk digunakan, kita belilah emas 916. 916. Tapi di sini Swita ada tips juga lah. Swita bagi tips untuk pemilihan semasa beli barang kemas 916. Yang pertama adalah kita pilihlah yang padu, sebab ianya tahan lasak dan sesuai untuk dipakai harian. Padu nih maksud dia dalam perkataan, dalam erti kata lain, padu ini adalah padat. Antara jenis-jenis barang kemas 916 yang padu ini itu mesin, apalagi Dunhill, Putra, Putri, dan yang seangkatan dengannya lah. Dan lagi, apalagi tipsnya yang lain adalah yang kedua,
jangan beli barang kemas yang ada hiasan batu permata. Sebab jika dijual semula, batu permata itu tidak dikira dengan berat emas. Oke, sama ada kedai emas tu akan pulangkan sama kita balik, ataupun dia beli juga tapi dengan harga tertentu lah. Oke, jadi selain itu juga sukar dinilai oleh mesin densimeter yang ini digunakan di Aranu atau pajak gadai Islam untuk proses gadaian, kerana tidak dapat timbang berat itu dengan tepat. Macam itu. Tapi kalau sekiranya memang kita minat cincin permata ini, tiada masalah, boleh beli. Sebab bukan juga tujuan kita untuk gadaikan. Itu untuk kita pakai, untuk kita punya simpanan. Tiada masalah juga. Kita boleh beli. Sebab mengikut kepada kita punya keminatan. Biasalah kan, kalau wanita ini dengan barang kemas, dengan perhiasan sukar dipisahkan. Pastinya itulah idaman setiap wanita, kan? Jadi yang ketiga, apa lagi tips yang ketiga? Yang ketiga ini adalah beli emas ikut budget kita lah, ikut budget kita. Walaupun dia ringan, boleh saja batu. Janji pakai elok-elok. Lagi pun ikut kita punya kemampuan, kan? Dan ringan sebenarnya tidak apa-apa juga, janji dia tahan dan janji emas. Oke, jadi semoga perkongsian Swita hari ini, semoga jawaban Swita hari ini untuk rekan kita yaitu Jen Venus Channel terjawab. Oke, semoga perkongsian ini bermanfaat, dan jika Anda rasa bermanfaat, sila kongsikan kepada semua orang untuk sama-sama kita celik emas. Oke, jangan lupa like, subscribe dan tekan tombol notifikasi supaya Anda tidak tertinggal sebarang video yang Swita upload. Oke, bye.